Claritos, no exageren, poquitos. No me andar ahí echando y echando. Ahora vamos con un chorrito de vainilla. Un chorrito así más o menos. Como este. Así más o menos. Vainilla. ¿Ok? Entonces ya ahorita de nuestro motor. Ya lo tenemos todo hirviendo ahí, entonces pues esperamos que el arroz esté un poco blandito para agregarle la leche. La leche regular. Ya después igual decir cuánto es. O bueno, eso es al gusto. Yo la verdad no digo cuánta medida porque eso es al gusto móvil. Yo, a mí me gusta echarle bastante leche, a otras personas que les gusta como más espeso. A mí me gusta, no sé, que no esté tan apelmazado. Me gusta como, no sé. Estas cositas las agrego ya cuando casi ya va a estar, pues para que quede como cremosito, le doy un poquito, no mucho y ya. Ahorita le vamos a echar eso pues, para que ustedes miren cómo queda listo. Bueno, amores, vamos a ver la leche. Le voy a echar unas 2 tazas por la una. Me encanta que no quede tan supo. Acá lo tenemos. La lechita. Esto no es, aquí tengo la leche, la que no hay leche, entonces vamos a agregarle toda la que no hay leche. Listo, amores, aquí está la leche evaporada, también va para y aquí tenemos la leche condensada. Vamos a ver la leche. Y empezamos a revolver.